Langit Lombok pagi itu seperti menyala. Laut berkilau keperakan, sementara ribuan bendera merah putih berkibar di tepian sirkuit Mandalika. Suara penonton bergemuruh, membentuk gelombang semangat yang mengguncang udara. Dari tribun utama, terlihat lautan manusia yang datang dari seluruh penjuru Indonesia, membawa harapan, doa, dan kebanggaan yang sama menyaksikan anak bangsa mereka, Veda Ega Pratama, bertarung di kandangnya sendiri. Udara penuh energi, antara bangga, gugup, dan sesuatu yang sulit dijelaskan, keyakinan bahwa hari ini bisa menjadi sejarah. Di padok Gresini Racing, Veda duduk diam di kursinya, mengenakan racing suit biru putihnya dengan lambang Garuda kecil di dada. Matanya menatap kosong ke arah lintasan yang berkilat di bawah matahari. Jantungnya berdetak cepat, tapi wajahnya tetap tenang. Di luar, kamera-kamera media asing terus mengarah padanya. Indonesia siang prodigi, kata seorang komentator asing dengan nada sinis, but can he handle the pressure? Kalimat itu menembus pikirannya, namun Veda hanya menarik napas panjang, ia sudah terbiasa dengan keraguan. Setiap sudut sirkuit terasa berbeda hari itu. Tikungan 10, tempat banyak pembalap terjatuh, kini seakan menjadi simbol ketegangan nasional. Di tribun selatan, spanduk bertuliskan Veda Kebanggaan Negeri terbentang sepanjang pagar. Anak-anak kecil mengecat pipinya dengan warna merah putih. Para orang tua membawa foto Veda ketika masih balapan mini GP. Mandalika bukan sekadar sirkuit hari itu, ia berubah menjadi altar tempat seluruh bangsa menaruh harap. Namun di balik gemerlap itu, hati Veda bergetar. Ia tahu apa artinya gagal di rumah sendiri. Ia tahu bahwa satu kesalahan bisa mengubah dukungan menjadi cibiran, tepuk tangan menjadi diam, dan harapan menjadi luka. Di sudut pikirannya, ia mendengar kembali suara ayahnya di Magetan, "Nak, kalau kamu bisa menang di Mandalika, dunia akan tahu anak Indonesia bukan cuma bisa bermimpi, tapi bisa mewujudkannya." Kalimat itu berputar seperti gema di dalam helmnya yang kini tergeletak di meja. Manajer timnya, Matteo, menepuk bahunya dengan lembut. "Veda," katanya dengan aksen Italia yang kental, "don't race for them, race for yourself." Tapi Veda tahu, ia tidak bisa. Ia bukan hanya balapan untuk dirinya, tapi untuk jutaan hati di luar sana yang menatap layar televisi sambil berdoa. Ia bukan sekadar pembalap muda, ia simbol keberanian bangsa kecil yang menantang dunia. Ketika Veda berjalan keluar dari padok menuju lintasan untuk sesi latihan pertama, sorakan penonton memecahkan langit Mandalika. Nama Veda diteriakkan ribuan kali, membentuk gema yang bahkan menenggelamkan suara mesin-mesin Moto3 lain yang meraung. Sinar matahari menembus awan, jatuh tepat di lintasan depan garasinya, seolah semesta sendiri memberi tanda, saatnya anak muda itu menulis takdirnya. Dan di tengah hiruk pikuk itu, Veda menatap tribun, tersenyum kecil, lalu membisikkan kata yang nyaris tak terdengar. "Hari ini, Indonesia akan bersinar." Mesin motornya menyala, mengaum seperti singa yang lapar, dan dunia bersiap menyaksikan Mandalika benar-benar menyala. Langit Mandalika perlahan berubah. Sinar matahari yang tadi bersinar gagah kini tertutup awan gelap kemerahan. Angin mulai berputar liar di tikungan-tikungan sirkuit, membawa butiran pasir halus yang menamparkan wajah para penonton. Dari pit lane, Matteo menatap ke langit dan bergumam, "Ini bukan cuaca biasa." Tapi Veda sudah bersiap di atas motor, helm tertutup, tatapannya lurus ke depan. Ia tahu hari ini bukan sekadar latihan bebas, ini adalah ujian pertama, ujian mental di bawah tekanan tanah air sendiri. Ketika lampu hijau menyala, deru mesin menggetarkan aspal. Veda melesat keluar dari pit seperti panah. Tikungan demi tikungan ia lewati dengan kecepatan yang menegangkan. Penonton bersorak setiap kali namanya muncul di papan waktu tercepat. Tapi di lap ketiga, bencana datang. Angin kencang berhembus dari arah pantai, membawa pasir halus masuk ke lintasan. Ban belakang motornya kehilangan cengkeraman di tikungan 10, dan dalam sepersekian detik, Veda terhempas keras ke gravel.
Suara jeritan penonton pecah. Komentator dunia berseru, "The home hero is down." Kamera menyorot tubuh muda itu yang terguling beberapa meter sebelum berhenti, napasnya tersengal. Motor Gresini ringsek di sisi lintasan. Veda bangkit perlahan, tangannya bergetar, matanya menatap kosong ke arah tribun. Dalam sekejap, keriuhan berubah jadi sunyi mencekam. Seorang marshal berlari, menepuk bahunya, memastikan ia baik-baik saja. Tapi di dalam dada Veda, sesuatu terasa pecah, bukan tulang, tapi harga diri. Di garasi, Matteo memukul meja keras. "Cuaca gila, mereka harus hentikan sesi," teriaknya ke kru Dorna. Sementara itu, media sosial meledak. Tagar-tagar Veda Crash dan tagar Mandalika Pressure menjadi trending. Komentator asing mulai menulis, "Pressure breaks the young Indonesian." Kalimat itu sampai ke telinga kru tim, lalu ke telinga Veda yang duduk di ruang medis dengan luka kecil di bahu kanan. Tapi yang paling menyakitkan bukan rasa sakit fisik, melainkan bisikan hati, "Apakah aku mengecewakan mereka semua?" Ketika malam turun, Veda kembali ke padok yang mulai sepi. Ia duduk di sudut, masih mengenakan baju balapnya yang kotor oleh debu. Hujan ringan mulai turun, membasahi atap logam dan menciptakan bunyi yang menenangkan, tapi juga mengiris. Ia memandangi foto kecil di dalam dompetnya, foto dirinya bersama sang ayah, tersenyum di depan sirkuit mini GP. Air matanya jatuh tanpa bisa ditahan. "Aku belum kalah, yah," bisiknya pelan, "tapi aku belum menang juga." Di luar garasi, para fans tetap menunggu di bawah payung. Mereka berteriak memanggil namanya, "Veda, jangan menyerah." Salah seorang anak kecil mengangkat poster buatan tangan bertuliskan, "Kami percaya padamu." Veda mendekat ke jendela, menatap wajah-wajah basah itu. Dalam sorot mata mereka, ia melihat sesuatu yang lebih kuat dari sekadar dukungan. Ia melihat kepercayaan yang tulus. Dan dalam hati, bara kecil yang sempat padam mulai menyala lagi. Saat ia memejamkan mata malam itu, Veda tahu satu hal, jatuh hanyalah bagian dari perjalanan. Tekanan ini bukan untuk menghancurkannya, tapi untuk menempanya. Di luar, langit Mandalika memerah seolah ikut berduka. Tapi di dalam dirinya, tekad baru mulai tumbuh. Esok, ia akan bangkit lebih kuat dari badai. Malam itu Mandalika tenggelam dalam keheningan. Hujan turun tanpa henti, menetes perlahan di atap hotel tempat para pembalap menginap. Dari jendela kamar di lantai 3, Veda menatap laut gelap di kejauhan. Ombak menghantam karang, memantulkan kilat yang sesekali membelah langit. Di kepalanya, suara benturan motor di siang tadi terus berputar, seperti kaset rusak yang tak mau berhenti. Ia menutup matanya, tapi setiap kali mencoba tenang, wajah-wajah penonton dan sorak kecewa itu muncul kembali. Rasa bersalah menusuk lebih dalam dari luka di bahunya. Ia membuka helm yang masih tergeletak di meja, menatap pantulan wajahnya di visor. Ada kelelahan, ada ketakutan, tapi juga ada sesuatu yang belum padam, kilo kecil dari tekad yang belum mati. Di meja kecil itu, tergeletak foto keluarganya. Ibunya tersenyum bangga, ayahnya menepuk bahu kecil Veda kecil yang masih mengenakan baju balap murahan di Magetan. Ia menggenggam foto itu erat, lalu berbisik, "Aku bukan siapa-siapa tanpa mereka percaya padaku." Pintu kamarnya tiba-tiba diketuk pelan. Matteo masuk membawa 2 cangkir kopi hitam. "Tidur?" tanyanya dengan nada lembut. Veda hanya menggeleng. Sang manajer duduk di kursi sebelah jendela, menatap hujan. "Kau tahu," katanya pelan, "semua pembalap hebat pernah jatuh di sirkuit rumahnya sendiri. Rossi di Mugello, Marquez di Jerez. Tapi kau berbeda, Veda." Ia menatap anak muda itu dalam-dalam. "Kau tak hanya balapan untuk kemenangan. Kau balapan untuk seluruh negeri yang ingin bermimpi lagi." Kalimat itu menembus hening malam seperti nyala api kecil di dalam badai. Veda terdiam lama. Ia menatap ke arah luar jendela, di mana lampu-lampu padok masih menyala redup meski lintasan kosong. "Aku takut, Matteo," ucapnya akhirnya, suaranya nyaris tenggelam dalam suara hujan.
Aku takut mereka kecewa. Aku takut gagal lagi. Matteo menatapnya lama, lalu tersenyum tipis. Takut itu bagus, Veda. Karena hanya orang yang takut gagal yang tahu betapa berharganya kemenangan. Setelah Matteo keluar, kamar itu kembali sunyi. Veda duduk di lantai, memandangi helmnya yang kini ia letakkan di depannya seperti benda suci. Tangannya gemetar saat ia menyentuh logo kecil Garuda di bagian depan. Ia memejamkan mata, mendengar kembali suara tribun, "Veda, jangan menyerah." Hatinya bergetar. Ia menunduk, lalu menyentuh lantai dan berdoa dengan bisikan lirih yang hanya Tuhan yang tahu artinya. Waktu berjalan lambat. Di luar, badai makin menggila, tapi di dalam kamar itu, justru tumbuh ketenangan. Veda berdiri, menatap dirinya di cermin sekali lagi. Kali ini bukan wajah pembalap muda yang ragu yang ia lihat, melainkan wajah petarung yang siap menebus semua kesalahan. Ia menggenggam helm itu dan berucap pelan, "Besok, aku tak hanya akan menunggang motor. Aku akan menunggang harapan bangsa." Malam Mandalika semakin larut. Kilat terakhir menyambar di atas laut, menerangi sosok Veda yang berdiri di depan jendela dengan tatapan tajam. Angin menerpa tirai seperti menyambut sumpah yang baru saja lahir. Di balik badai itu, sesuatu sedang berubah, dan dunia akan tahu esok harinya bahwa badai sejati bukan datang dari langit, tapi dari seorang anak muda yang menolak menyerah. Pagi berikutnya, Mandalika seperti baru bangun dari mimpi buruk. Langit masih kelabu, awan tebal menggantung rendah di atas sirkuit, dan angin laut membawa aroma garam yang tajam. Lintasan masih basah sisa hujan semalam. Para kru sibuk menyiapkan motor dengan ban hujan, sementara tim lain saling melirik cemas. Di tengah hiruk-pikuk itu, Veda muncul dari pit dengan wajah dingin dan tenang. Tak ada lagi keraguan di matanya, hanya keyakinan yang menusuk seperti pisau. Ia tahu, hari ini bukan sekadar kualifikasi, tapi ajang pembuktian. Matteo mendekat, menaruh tangan di bahunya. "Hati-hati, lintasan licin. Tapi kalau kamu mau menulis sejarah, tulislah di hari yang orang lain tak berani mencoba." Veda tersenyum kecil. Kata-kata itu menjadi bahan bakar bagi nyalinya. Ia menunduk, berdoa singkat di balik helmnya, lalu melangkah menuju motor yang menunggu dengan mesin meraung rendah. Suara ban melintasi air terdengar seperti bisikan hujan yang menantang. Langit seolah menahan napas ketika lampu hijau menyala, dan Veda melesat. Lap pertama masih hati-hati. Tikungan-tikungan Mandalika licin seperti kaca. Satu demi satu pembalap tergelincir. Namun di saat yang lain mengerem lebih cepat, Veda justru membuka gas sedikit lebih berani, menantang air yang menutupi aspal. Dari padok, Matteo berteriak ke radio, "Veda, it's too risky." Tapi tak ada jawaban. Veda hanya mendengar degup jantungnya sendiri dan suara mesin yang kini menjadi satu dengan jiwanya. Ia menari di atas badai. Lap kedua, hujan turun lagi, lebih deras, seolah langit ingin menyingkirkan siapapun yang lemah. Kamera menyorot motor bernomor 7 itu yang memercikkan air setiap kali menikung. Komentator Eropa berteriak tak percaya, "Unbelievable. The Indonesian rookie is flying." Penonton di tribun berdiri semua, sebagian menahan napas, sebagian menangis. Di layar besar, nama Veda Ega Pratama muncul di urutan teratas timing screen. Suara sorak membelah hujan. Mandalika kembali bergemuruh. Tapi lintasan tak memberi ampun. Di lap terakhir, sebuah aquaplaning membuat motornya sedikit bergeser di tikungan 16. Ban belakang nyaris kehilangan traksi, namun dengan refleks luar biasa, Veda menekan gas sedikit, menyeimbangkan motor seperti penari di atas tali. Kru di pit menjerit, tapi Veda tidak jatuh, ia menaklukkan tikungan maut itu. Saat melewati garis finish, waktu yang tercatat 1:49.223, tercepat dari semuanya. Bendera Indonesia berkibar di tribun, dan dunia terdiam. Ketika ia kembali ke pit, helmnya masih meneteskan air. Matteo memeluknya tanpa berkata apa-apa. Para kru menangis, sebagian tidak percaya dengan apa yang baru terjadi.
Wartawan berlari ke padok, mikrofon diarahkan ke wajahnya. "Bagaimana kamu bisa begitu cepat di kondisi seperti ini?" tanya mereka. Veda membuka helmnya perlahan, wajahnya masih basah oleh hujan dan keringat. Ia tersenyum samar dan menjawab pelan, "Karena aku balapan bukan untuk takut, tapi untuk membuat mereka percaya." Sore itu, langit Mandalika memudar menjadi oranye pucat. Di papan hasil resmi tertulis jelas, "Pole Position, Veda Ega Pratama, Indonesia." Sorak dari tribun kembali menggema, kali ini lebih dalam, lebih emosional. Anak muda yang kemarin jatuh kini berdiri di puncak kualifikasi. Hujan berhenti perlahan, seolah semesta pun tahu, badai telah lewat, dan dari dalam badai itu, lahirlah seorang juara sejati. Pagi balapan tiba. Udara Mandalika terasa tebal oleh semangat, doa, dan detak jantung jutaan penonton. Tribun penuh sesak sejak subuh, ribuan bendera merah putih melambai seiring matahari yang perlahan menembus kabut. Di padok Gresini Racing, Veda duduk dalam diam, memejamkan mata sambil merasakan setiap getaran mesin di sekitarnya. Ia mendengar suara-suara dari luar, komentator, kamera, sorakan massa, namun semuanya terasa menjauh. Yang tersisa hanya satu suara di dalam kepala, "Hari ini, aku akan menulis sejarah." Ketika ia melangkah ke grid start, suasana seakan melambat. Kamera mengikuti setiap langkahnya. Kru mengelilingi motor bernomor 7, dan dari atas podium persiapan, komentator berteriak lantang, "Pole sitter, from Indonesia, Veda Ega Pratama." Sorak penonton mengguncang bumi. Bahkan pembalap lain menoleh, mereka tahu, ini bukan sekadar balapan bagi anak muda itu, ini adalah panggung kebangkitan sebuah bangsa. Matteo menepuk helm Veda sebelum start. "Ingat, jangan melawan mereka, lawan dirimu sendiri." Veda hanya mengangguk, lalu menatap langit sebentar, seolah berbicara dengan sesuatu di atas sana. Lampu start menyala satu persatu, merah, merah, merah. Jantung seluruh Mandalika berhenti berdetak. Lalu, padam. Dunia meledak. 20 motor meraung serempak, dan Veda melesat dari grid terdepan seperti anak panah yang dilepaskan dari busur takdir. Tapi startnya tidak sempurna, ban belakang sedikit spin, membuatnya kehilangan 2 posisi. Rival asal Spanyol dan Italia langsung menyalip. Komentator berteriak, "Veda down to P3." Penonton menahan napas. Tapi hanya butuh satu tikungan untuk menunjukkan bahwa api di dadanya belum padam. Di tikungan 2, Veda menekan rem keras, menukik ke dalam dengan presisi mustahil. Motor bergeser sedikit, hampir kehilangan traksi, namun tubuhnya condong sempurna, siku menyentuh aspal basah. Dalam satu gerakan cepat, ia melewati pembalap Italia di depan. Sorakan pecah dari tribun. Lalu di tikungan 4, ia menyalip pembalap Spanyol di sisi dalam, berani, tajam, dan bersih. "Back to the lead," teriak komentator. Mandalika pun bergemuruh bagai gunung meletus. Lap demi lap berjalan dalam intensitas tak manusiawi. Rival-rivalnya mencoba menekan, namun setiap kali mereka mendekat, Veda seperti menemukan tenaga baru. Ia menari di atas motor. Setiap gerakan seperti koreografi antara nyali dan naluri. Di padok, Matteo menatap layar sambil menahan air mata. "Itu anakku," gumamnya lirih. Dari tribun, ribuan tangan terangkat ke udara, meneriakkan satu nama yang kini menggema jauh melampaui Pulau Lombok, "Veda! Veda! Veda!" Di lap ke-8, duel sengit kembali terjadi. Pembalap Spanyol mencoba menyalip di tikungan cepat 13, hampir menyenggol motor Veda. Sejenak dunia seolah membeku. Namun Veda tidak panik, ia menahan gas, menjaga garis, dan saat keluar tikungan, ia membalas dengan manuver cepat di sisi luar yang memukau. Komentator berteriak histeris, "Unbelievable! What a move from the Indonesian rookie!" Penonton bersorak sampai air mata jatuh tanpa disadari. Ketika melewati garis finish sementara, posisi Veda kembali kokoh di depan. Angin laut berembus, matahari muncul di sela awan, dan Mandalika bergetar oleh suara kebanggaan. Dari udara,
drone merekam lautan manusia yang meneriakkan nama yang sama, bendera merah putih melambai di mana-mana. Dan di dalam helmnya, Veda tersenyum pelan, menahan napas, lalu berbisik lirih. Untuk kalian semua, aku belum selesai. Matahari mulai condong ke barat, menyoroti permukaan aspal Mandalika yang menghitam basah oleh sisa air hujan. Suara mesin-mesin Moto3 menggema seperti gemuruh perang di lembah batu. Veda masih memimpin di depan, tapi jarak dengan pembalap Spanyol, Carlos Mendes, hanya 0,2 detik. Di layar besar, waktu lap mereka terpaut nyaris tak terhitung. Matteo berdiri di pit wall, tangan gemetar memegang radio komunikasi. Ia tahu, satu kesalahan sekecil apapun di tikungan terakhir bisa menghapus semua impian yang mereka bangun. Lap ke-12, jantung jutaan orang di tribun berdetak seirama. Mendes menempel ketat di belakang Veda, menunggu celah. 2 kali ia mencoba menyalip di tikungan 13 dan 14, tapi Veda menutup setiap ruang seperti penjaga gerbang neraka. Komentator dunia berteriak, "This is unbelievable. The Indonesian rookie defense like a veteran." Penonton tak berhenti berteriak, sebagian menangis, sebagian menutup mata karena tak sanggup menahan tegang. Di balik helmnya, Veda menggertakkan gigi. Ia tahu, tikungan 16 akan menentukan segalanya. Lap ke-13, momen yang ditakuti itu tiba. 2 motor memasuki sektor terakhir dengan kecepatan lebih dari 200 km per jam. Tikungan 16, sudut kanan tajam yang terkenal mematikan bagi banyak pembalap, menunggu mereka seperti jurang. Mendes membuka gas lebih cepat, mencoba masuk dari sisi dalam. Dari tribun terdengar teriakan panik, "Veda, hati-hati." Dalam sepersekian detik, keduanya bersisian nyaris bersentuhan. Roda depan Mendes menyentuh lutut Veda, membuat motor Veda sedikit goyah. Debu beterbangan, napas seluruh penonton terhenti. Namun di tengah kekacauan itu, sesuatu yang luar biasa terjadi. Alih-alih panik, Veda justru menarik gas sedikit, mengatur ulang posisi, lalu melakukan manuver balasan paling gila yang pernah dilihat di Mandalika. Ia memotong jalur Mendes di sisi luar, lintasan yang masih lembab, dan memaksakan motor masuk dengan presisi sempurna. Ban belakangnya sedikit slip, namun Veda menahan dengan insting dan keberanian yang tak bisa diajarkan dimanapun. Suara mesin meraung seperti singa yang melawan badai. Matteo menjerit di pit wall, "He did it. He did it." Komentator pun histeris, "Veda Ega Pratama retakes the lead with a move from another world." Penonton di tribun melompat berdiri, beberapa mengangkat bendera sambil menangis. Di radio, suara Matteo bergetar, "Keep it steady, Veda. You're a fighter." Tapi Veda tidak menjawab, ia hanya fokus, matanya menatap garis finish yang kian dekat. Di dalam helmnya, ia bisa mendengar detak jantungnya sendiri, keras, cepat, dan tak beraturan. Lap berikutnya, Mendes mencoba mengejar lagi, tapi momentum sudah hilang. Veda seperti mendapatkan kekuatan baru. Setiap tikungan ia lalui dengan ketenangan luar biasa, seolah waktu melambat di sekelilingnya. Ia tahu, semua pengorbanan, jatuh, luka, tekanan, berpuncak di momen ini. Di tribun, ribuan tangan menengadah ke langit, sebagian berdoa, sebagian hanya menatap tanpa suara, takut mengganggu keajaiban yang sedang mereka saksikan. Dan ketika bendera putih dikibarkan, menandakan satu lap terakhir tersisa, Mandalika meledak lagi. Veda masih di depan. Langit mulai memerah, seperti kobaran semangat seluruh bangsa yang menyalur padanya. Ia menghela napas panjang dan berkata dalam hati, "Aku sudah jatuh, aku sudah terluka, tapi kali ini, aku tidak akan menyerah. Tidak di rumahku sendiri." Motor bernomor 7 itu melaju menuju lap terakhir, menuju garis akhir yang akan mengubah sejarah. Lap terakhir dimulai, dan langit Mandalika tiba-tiba menangis. Rintik pertama jatuh di tikungan 3, lalu berubah menjadi deras dalam hitungan detik. Hujan mengguyur tanpa ampun, memburamkan pandangan, membuat aspal licin seperti kaca. Tapi bendera hijau tetap dikibarkan, balapan tidak dihentikan.
Penonton menjerit histeris, "Ya Allah, hujan!" Kru di pit Gresini berlari mondar-mandir, sebagian menatap langit, sebagian hanya bisa berdoa. Di tengah badai itu, Veda masih di depan, menggenggam setang seolah memegang takdirnya sendiri. Visornya mulai berembun. Ia nyaris tak bisa melihat apapun selain garis samar lintasan dan percikan air dari roda depannya. Ban mulai kehilangan grip, tapi ia tak boleh melambat. Di belakangnya, Mendes masih membayangi, jarak hanya setengah detik. Matteo berteriak di radio, "Stay focus, Veda. You can do this." Tapi suara itu tenggelam oleh gemuruh hujan. Veda mengencangkan rahang. Ia tahu, di lap terakhir ini, semua bisa berakhir, entah kemenangan, entah kehancuran. Di tikungan 7, motornya sempat tergelincir. Ban belakang bergeser liar, membuat motor hampir terlempar keluar lintasan. Penonton menjerit, "Vedaa!" Tapi entah bagaimana, dengan refleks dewa, Veda menahan motornya, menggeser berat badan ke kiri, dan menyeimbangkan motor kembali ke garis ideal. Komentator dunia tak percaya, "He saved it. Veda just saved the race." Hujan makin deras, visornya makin buram, tapi ia terus melaju, menolak menyerah. Air matanya bercampur dengan air hujan, tak ada yang tahu mana yang jatuh karena takut dan mana yang jatuh karena tekad. Lap terakhir tersisa setengah. Veda memasuki sektor cepat, di mana air mulai menggenang. Motor berguncang setiap kali melewati genangan, tapi ia tetap membuka gas, memanfaatkan setiap tenaga yang tersisa. Dalam dadanya, suara ayahnya terngiang lagi, "Kalau kau takut pada hujan, kau takkan pernah tahu artinya pelangi." Ia menatap garis depan, meski pandangannya nyaris hitam putih. "Aku tidak takut, yah," gumamnya, hampir tak terdengar di bawah deru mesin. Di belakangnya, Mendes mencoba serangan terakhir. Di tikungan 15, pembalap Spanyol itu memaksa masuk dari sisi dalam. Hujan membuat roda mereka hampir bersentuhan. Namun kali ini, Veda tak menghindar. Ia menahan posisi, menutup jalur dengan keberanian yang membuat semua orang terdiam. Dua motor itu nyaris menyatu di tengah badai. Kamera slow motion menangkap momen itu, dua petarung muda, menantang alam dan maut di garis terakhir pertempuran. Dan tibalah tikungan 16, tempat semua kisah Veda bermuara. Air mengalir di aspal seperti sungai kecil. Ia menarik rem sedikit lebih lambat dari biasanya, memiringkan motor hingga lututnya menyentuh permukaan air. Waktu seolah berhenti, hanya ada suara detak jantung, lalu letupan kecil dari knalpot saat ia keluar dari tikungan dengan tenaga terakhir. Mendes terpeleset sedikit di belakang, itu cukup. Veda memimpin lagi, hanya tersisa garis lurus menuju finish. Penonton berdiri semua, tribun berguncang, kamera dunia bergetar oleh teriakan massal, "Veda! Finish it!" Motor bernomor 7 itu melesat di tengah hujan, air menyembur dari roda belakang seperti sayap putih. Garis finish sudah di depan mata. Satu napas terakhir, satu hentakan gas terakhir, dan Veda melintasi garis lebih dulu, selisih 0,087 detik. Sirkuit Mandalika meledak dalam air mata dan sorak kemenangan. Langit menangis deras, tapi di dalam tangisan itu, lahirlah legenda baru dari Indonesia. Ketika motor Veda melintasi garis finish, dunia seperti berhenti sejenak. Hujan masih turun deras, tapi suara penonton menembus badai seperti gelegar guntur. "Veda! Veda! Indonesia!" Teriak ribuan orang di tribun, sementara kembang api meledak di langit kelabu Mandalika. Matteo di pit wall berlari ke pagar, menepuk helmnya sendiri sambil menjerit histeris, air mata bercampur air hujan di wajahnya. Ia tahu, bocah yang dulu jatuh berkali-kali di lintasan kecil Magetan itu baru saja menaklukkan dunia. Veda tak langsung berhenti. Ia melambatkan motor, menatap langit, lalu memukul dadanya 3 kali sambil menunjuk ke arah bendera merah putih di tribun utama. Kamera menangkap wajahnya yang penuh lumpur dan air hujan, tapi di balik visor yang bening, mata itu bersinar, mata seorang pejuang yang baru saja memenangkan perang hidupnya.
Ia menyalakan lampu hazard motornya, lalu berdiri di atas footpath, mengangkat tangan tinggi-tinggi, membiarkan air hujan membasahi wajahnya seperti air suci. Di padok, kru Gresini berhamburan keluar, berpelukan sambil menangis. Beberapa mekanik veteran yang jarang menunjukkan emosi kini tersungkur di tanah, menatap monitor dengan mata basah. Komentator internasional berkata dengan suara bergetar, "This is more than a victory, this is history." Veda Ega Pratama, Indonesia's pride, wins the Mandalika GP in a storm. Dunia menonton, tapi di dalam hati semua orang Indonesia, kemenangan ini terasa lebih dari sekadar balapan. Ini seperti membalas semua rasa diragukan, semua cibiran yang pernah mereka dengar. Mendes, pembalap Spanyol yang menjadi rival terdekatnya, menghampiri Veda di area pendinginan. Ia menepuk pundaknya dan berkata pelan, "You didn't just win, kid. You conquered fear itself." Veda tersenyum kecil, lalu menjawab dengan suara serak, "No, I just rode for my flag." Keduanya berpelukan singkat, dikelilingi kamera dan sorak penonton. Momen itu menjadi simbol sportivitas yang luar biasa, dua generasi muda dari dua benua berbeda, disatukan oleh hujan dan kehormatan. Saat naik ke podium, Veda sempat berhenti di anak tangga terakhir. Ia menatap ribuan penonton yang meneriakkan namanya, lalu perlahan membuka jaket balapnya, di bawahnya ada tulisan kecil di rompinya, "Untuk Indonesia." Tribun berguncang, kamera menyorot wajah anak muda itu yang kini basah oleh air mata. Ketika lagu kebangsaan Indonesia Raya mulai dimainkan, Veda menutup mata dan menangis. Tak ada kemenangan yang lebih berat dari kemenangan yang didapat dengan pengorbanan seluruh jiwa. Bendera merah putih naik perlahan di tiang tertinggi. Di bawahnya, Veda berdiri tegak, tangan di dada. Air hujan terus mengalir membasahi wajahnya yang muda namun tampak penuh luka kehidupan. Ia menatap langit, seolah berbicara kepada sesuatu yang lebih besar dari dirinya sendiri. "Aku sudah menepati janji, yah," bisiknya pelan. Matteo di belakang panggung menatapnya diam, tahu bahwa anak ini bukan sekadar pembalap, ia adalah simbol dari tekad dan keberanian bangsa. Dan ketika podium usai, ketika sorak-sorai mereda, Veda turun perlahan sambil membawa helmnya di dada. Langit masih kelabu, tapi di ujung barat, sinar matahari menembus awan, menciptakan pelangi besar di atas sirkuit Mandalika. Semua kamera dunia mengarah ke sana. Veda menatapnya dan tersenyum lemah. "Pelangi setelah hujan," katanya lirih. Di balik hujan dan luka, lahirlah sang patriot muda yang membuat Mandalika geger, dan dunia bertekuk kagum pada merah putih. Kemenangan Veda di Mandalika menyebar seperti api di tengah malam. Dalam hitungan menit, seluruh Indonesia geger. Dari Sabang sampai Merauke, layar televisi menayangkan ulang detik-detik terakhir lap itu. Orang-orang berteriak di warung kopi, anak-anak sekolah berlari membawa bendera, dan di jalan-jalan, klakson kendaraan bersahutan layaknya orkestra spontan yang menandai hari kemenangan. Media nasional menulis judul besar, "Veda Ega Pratama, Darah Muda, Semangat Merah Putih." Di Magetan, kampung halaman Veda, suasana berubah jadi lautan manusia. Jalanan dipenuhi warga yang menonton layar proyektor besar di alun-alun, menangis dan tertawa bersamaan. Di depan rumah keluarga Veda, sang ibu, mengenakan kerudung sederhana, duduk di teras sambil menatap layar televisi dengan air mata yang tak berhenti mengalir. "Anakku, kau benar-benar melakukannya," ucapnya lirih, tangannya menutup wajah, sementara tetangga memeluknya satu persatu. Tak ada kebanggaan yang bisa menandingi doa seorang ibu yang terjawab oleh langit. Di Jakarta, kantor berita internasional dan istana negara gempar. Presiden bahkan menunda rapat kabinet hanya untuk menonton siaran ulang kemenangan itu. Di layar besar ruang kerjanya, Veda terlihat mengangkat bendera Indonesia di podium Mandalika. Presiden berdiri, menatap layar dengan mata berkaca-kaca. Anak muda ini bukan hanya pembalap, ia adalah wajah harapan negeri, katanya pelan. Di seluruh media sosial, tagar-tagar Veda untuk Indonesia memuncak di seluruh dunia.
Dunia menyaksikan, dan untuk pertama kalinya, nama Indonesia disebut dengan nada kagum, bukan sekadar eksotis. Sementara itu, di padok Gresini Racing, suasana tak kalah emosional. Matteo berdiri diam di tengah kru yang masih bersorak. Ia menatap poster kecil bertuliskan, Dream Big, Ride Brave, di dinding garasi mereka, lalu tersenyum dengan mata basah. Veda bukan cuma menang, katanya kepada wartawan. Dia membuat kita percaya lagi bahwa keajaiban masih ada di dunia balap. Tim Italia itu kini seperti keluarga baru bagi Indonesia, menerima ucapan selamat dari seluruh penjuru dunia. Di malam harinya, sirkuit Mandalika berubah jadi panggung keajaiban. Ribuan orang masih bertahan di tribun, meski hujan belum sepenuhnya berhenti. Mereka menyalakan ponsel masing-masing, menciptakan lautan cahaya yang berkilau di tengah gelap. Dari pit lane, Veda berjalan perlahan sambil membawa helmnya, menatap semua wajah yang menyorakinya. "Terima kasih semuanya," ucapnya pelan ke mikrofon, suaranya serak. "Aku tidak punya kata lain, selain bangga menjadi anak Indonesia." Ribuan suara menjawab serentak, "Kami juga, Veda." Di tengah sorak itu, tiba-tiba layar besar menampilkan video singkat, rekaman masa kecil Veda yang sedang jatuh dari motor mini di lintasan tanah, lalu bangkit lagi sambil tersenyum. Semua orang terdiam, bahkan Veda sendiri tertegun, menatap bayangan masa lalunya. Ia menutup wajahnya dengan helm, menahan tangis yang akhirnya tak bisa ia sembunyikan lagi. Air matanya jatuh, bercampur dengan air hujan yang masih menetes dari langit Mandalika, seolah alam pun ikut menangis bahagia. Dan malam itu, Mandalika tak sekadar jadi sirkuit, ia menjadi tempat lahirnya legenda baru bangsa. Veda Ega Pratama bukan lagi sekadar nama di lembar hasil balapan, tapi simbol tentang apa artinya berani bermimpi dan berjuang sampai akhir. Di seluruh negeri, dari televisi hingga obrolan warung, hanya satu nama yang disebut dengan nada bangga, Veda. Dan di bawah langit yang perlahan cerah, bendera merah putih berkibar tinggi, seolah berkata, "Satu nama, satu bangsa, satu semangat." Pagi hari setelah kemenangan itu, Mandalika sunyi. Tak ada lagi deru mesin, tak ada lagi sorak ribuan suara. Hanya sisa hujan semalam yang menetes perlahan dari pagar tribun, dan aroma aspal basah yang masih hangat oleh sejarah. Di tengah keheningan itu, Veda berdiri sendirian di lintasan. Helmnya ia genggam di tangan kanan, sementara tangan kirinya menyentuh garis finish yang kemarin ia lewati dengan seluruh jiwa. Ia menatap jauh ke Cakrawala, tempat matahari pertama Mandalika muncul dari balik bukit, pelan, lembut, namun penuh cahaya. Suara laut terdengar dari kejauhan, bergulung pelan seperti bisikan masa lalu. Di bawah sinar pagi, Veda seolah melihat bayangan dirinya yang kecil dulu, anak kecil dengan motor bekas, jatuh di jalan tanah, berdarah, tapi tetap tertawa. Ia menutup mata, menarik napas panjang, dan membiarkan air mata jatuh tanpa malu. "Aku sudah di sini, yah, aku sudah sampai," ucapnya lirih. Tak ada tepuk tangan, tak ada kamera. Hanya dirinya, lintasan, dan angin yang membawa pesan kemenangan itu ke seluruh penjuru bumi. Di sisi tribun, Matteo datang perlahan membawa 2 cangkir kopi. Ia menyerahkan satu ke Veda tanpa bicara. Mereka berdiri berdampingan, menatap sirkuit yang kini kosong tapi terasa penuh makna. "Kau tahu, Veda," kata Matteo pelan, "sebagian pembalap menaklukkan lintasan, tapi kau menaklukkan ketakutanmu sendiri. Itu yang membuatmu abadi." Veda menunduk, tersenyum kecil. "Aku hanya ingin membuat bendera ini terbang lebih tinggi," jawabnya. Matteo tertawa, menepuk bahunya. "Dan kau melakukannya dengan cara paling indah yang pernah kulihat." Berita kemenangan itu terus menyebar. Surat kabar dunia menulis, "From Rain to Glory, the Indonesian Lion Roars in Mandalika." Sekolah-sekolah di Indonesia mulai memajang foto Veda di dinding kelas. Di media sosial, ribuan pesan membanjiri akunnya. Ada anak-anak kecil yang menulis, "Aku mau jadi seperti Veda." Dan di setiap pesan itu,
Ada sesuatu yang lebih besar dari balapan, ada inspirasi, ada keyakinan bahwa mimpi anak kampung bisa menembus langit dunia. Sore harinya, ketika Veda hendak meninggalkan sirkuit, ia berhenti di tikungan 16, tempat semua keajaiban dimulai. Ia menurunkan kaca helm, menatap garis lintasan yang dulu hampir merenggut segalanya, tapi kini menjadi saksi kemenangan. Di sana, ia berlutut, menyentuh aspal yang dingin, lalu menggenggam sedikit kerikil hitam dan menyimpannya di saku jaket. "Supaya aku tak lupa dari mana aku berangkat," katanya. Langit Mandalika berwarna oranye keemasan, dan di antara awan, muncul siluet pelangi, sama seperti malam kemenangan kemarin. Matteo memotret momen itu diam-diam. Ia tahu, gambar itu akan menjadi simbol selamanya. Seorang anak muda Indonesia berlutut di lintasan yang membesarkannya, di bawah langit yang menyimpan jejak air mata dan kebanggaan jutaan orang. Tak ada pose, tak ada gaya, hanya kejujuran dan cinta. Dan di kejauhan, penonton terakhir yang masih bertahan berteriak pelan, "Veda." Suara itu menggema lembut, lalu hilang bersama angin laut Lombok. Dan ketika pesawat yang membawa Veda terbang meninggalkan Mandalika sore itu, ia menatap ke bawah lewat jendela. Sirkuit itu tampak kecil dari ketinggian, tapi hatinya tahu tempat itu akan selamanya menjadi bagian dari dirinya. "Aku bukan siapa-siapa tanpa mereka," gumamnya pelan. Di bawah sana, sinar matahari terakhir memantul di lintasan, membentuk cahaya berbentuk bendera merah putih. Langit Mandalika bersinar, dan di sanalah warisan seorang anak bangsa diukir, bukan hanya di aspal, tapi di hati seluruh Indonesia.